both merchants and clients. So you mean the first functional is kind of like authentication, right? Yeah. So for functions, we need to do authentication between like merchants and clients. Also, yeah. You mean authentications like merchants to be verify its identity, right? Yeah, for both sides, for clients and merchants, we need to verify their identity. Okay. Okay, good. So after each transaction, the system will need to notify the clients with like confirmations and also the transaction status. So you can decide like what kind of transaction status the system need to send to the clients. And for the merchants, they will also receive the notification with the transaction results, like if the transaction is a success, failure, or pending, something like that. And the notification should be reliable and also timely. Yeah, notification. Yeah. So I think second point is more about the notification. Okay, good. Okay, so I think let's start with this kind of functional requirements, and we hope these systems need to handle like high volumes of transactions. Let's say potentially there will be thousands of payments per second. Thousands of payments. Yeah. So I think also the most important part is we care about the security. So there should be a high NAC security. And let's start with these two non-functional requirements. And after that, we can think about that and go through me with the design and the architecture. So what your concern is first is the throughputs and the second is the security, right? Yeah, we care about the security. So let's start with it, and you can add anything you think that's necessary to the functional requirements if you see fit. Did you any concern about the payments success or failure error handling, kind of like that? Yeah, please do. Yeah, and we can do the retry mechanics. Yep. Okay, then let's add that to the functional requirement because I think that's necessary. Let's kind of like functional requirements. Okay, got it. Yeah. Okay, so right now I'm design my data models or API architectures. Is there anything I should mention about for the first step? So what will your designs like for a client layer or service layer? You mean like when I got a payment check and through the tickets and to verify it to the third parties checking to got the service, the data and the backend flows, right? Am I right? Yeah. Oh, okay.
Let me. So the flows like when I got a payment check it from the users or kind of like customers, and I got a payment service. And this is kind of like I stuck to my database to save it to recording it. So and I got to the payment provider to verify it if it's valid or not. So I got payment provider. This is to the outer service to verify it's like You mean like kind of external payment service, like Visa or yeah. Let's like a Stripe or to verify it's if this payment check is available or not. So I mean like Visa or vice versa too. And after that, we got the response to the payment providers. My arrow maybe not correctly. Um, how do I draw this? Got a response by providers and back to providers to a payment service. And these are two properties to store in my internal service. The Stripe and Visa is the outer service, kind of like that. In payment service, there are two properties. I think it's very important to store it because like and the first one called the wallets, and the second one called the ledger. And this different two types you can think about it's like the transactions of all the transactions we have to make the balance equal to 0 at the final of the day. And we call it the ledgers. And the wallet means like even for the merchants or the customers, we have to calculate it from the merchants, and we have get back to the customers to pay back their monies. Am I clear? okay, so both merchants and clients, they both maintain the ledger and wallet, right? Or Yeah. okay, okay, that looks okay. That looks good. Okay.
So, so first step, when the user touch the button to pay the payment service must to check if it's a risky or a faulted payments. And after that, we save it to the database for temporarily save it, and we send it to the payment providers, to the third parties or kind of like outer service to verify it if available or not to pay the check, and feedback the response, and we save it to the our service, to the ledger and wallet to store the transactions status. And it's the temporarily might decide for uh your merchants, and one merchant, one client, but it's just for the paying or pay out of low, but it's the kind of like the same. And I should design my payments info and payment uh payment check, because one payments there have some multiple properties or multiple uh Mhm. for multiple merchants. So I have to design 2 steps for finish the payment. Should I continue go on or something I Yeah, to please, repeat? please. So I still continue go on. Yeah, please do, please do. Okay. Thanks. So there are 2 besides that, there are 2 uh APIs I should mention before. The first is the post payment, and it's to update the old payment status or kind of like that. And the second is the get payments. It's that we just get it from all your payment status. And the payment systems, there are 2. Which component maintain these 2 APIs? Which component to maintain this API? Yeah. I'm just asking. You mean like when the API update or kind of like that, right? Yeah, okay, yeah. I mean, yeah, I'm just asking, like, which servers maintain these 2 APIs to. Which server maintain this API? I think I assume there will be the payment servers. the payment servers and the ledgers post the payment updates API and the wallets. Okay, okay. And am I talking about the details or the I think we can payment? complete the flow, the whole data flows, and then we can dive it into the API. I think that, yeah, let's complete the data flow first.
You mean data flow or data models or? I mean the data flow. So you mean like these high levels hierarchies? Yeah, let's complete high level graph first. So I recording the transactions status from uh from visas, and there's three types uh executed and finish and fail. And it's just through the visas to finish the transaction status to upload all my payments. So okay, so how do we like manage the authentication between the user and merchant? I mean, which components will handle that? I think in my design right now, it's not to verify it, but if I have to handle which is customers and which is for merchants, I think I have two types to enable the flow, because uh, when the users coming to the payment systems to post, and the merchants also in the flows they have finished it to store in the internal service. Am I right? Am I clear? Sorry, can you say that again? Yeah. So I mean, in the first step, I have to identify it's the users or the merchants. Yeah, and I think we also need to add a component to verify its identity. If the client has entered the right password, so I think we need a component to handle that. Oh, you mean like security or kind of like that? Yeah, I think we need to ensure security. I think the 3D identify is maybe useful for these types. Or two-factor authentications. Yeah. Can you okay. Yeah, I'm sorry. Yeah. Okay. Yeah. Continue. Yeah, continue. You mean can I go through, or can I which type, or? I mean, you can continue to define the data flow. Oh, you mean data flow? So data flow.
Uh, you mean Oh, you mean so yeah. it's your. So do you finish your diapos, or do you think it's any? Do you need to design anything else for this diapo? I think I need to define the Uh-huh. system is asynchronous through the data flows. And I don't need to be a wait for this one. And beside of that, I need to use Kafka to receive all the messages. And the second step is I need to verify it's my wallet and the third parties the payment is the same. So I think there's another additional for a checklist for merchants for the transactions. Yep. And should I dive into the payment providers and the third parties intersections? Yeah, sure. Okay, so I draw another step. Let's oh, oh, so, so we when the users uh, tap the buttons to proceed the check, and we finish the check. We press the buttons, and we send it the UUID or idempotency key to Visa or third parties. And we we got a response to key, and Visa have to verify it's to. We got the key to the storage, and Visa have to verify it's available or not. And later it got response from other systems, and we save it to our key and the status. And our
our transactions, even finish or not, we showing our windows or we are showing our applications. And it's the more detail about the transactions between the payment provider and Visa. Okay. And you mean notification reliable is kind of like payment just once, or just if the user's payment or this like kinds of network for through the visas to our payment providers, you mean like that? Or So okay, I think the one-time payments you can just do the one-time transactions from maybe client to merchant, and a recurring payment is you can do it like monthly, bi-weekly, or daily, but it's up to you to decide. yeah, because we assume that the payment just pay the once, even if he double taps to the buttons, and we want to prevent from this situation to double pay. We have to step two situations. It means like retries situations. Retry situation means like it's like when the payment send it request to a providers, and even if it's errors or not, if it's errors, we will inconsistent or time counter intervals, we will send another request. So I call it retry situations. And another one is I have to verify it's surely idempotency, just I mentioned before. To verify it just once. Okay. Okay. So I can make sure the transaction just only one and just one. Yeah, and should I talk about the payments? Yeah. Can you go through me how a complete transaction will I mean, can you go through me with some flows for the complete transaction?
You mean you mean if I want to complete the transactions, how do I go? Okay, so if I want to finish a transactions at the first moment, when the users tap the buttons and it's have to verify it's a risk or not. If it's not risk, I put it into my payment service database to store its the to store it the check in list. So what is risk here? What do you mean risk here? I mean like and fraud or and Also, so you also do a fraud detection in your payment system, payment service. uh yeah, but I'm not sure how to do it to identify if it's a fraud or not. So I think, but it's important to do the uh, uh, and after that we store into our database the payments, uh, uh, the checking, and we go through the payment providers to the third parties to external service to verify it's the payment is okay or not. And we store it the Visa or the third parties, they give us our tokens, which called idempotent keys, to store in our payment service in the database. And if the visas or they give us response is works and we update the idempotent keys, the payments is success. And after that, we update our ledgers and our wallets. The status is true. It means like our transactions is finished in our database. And after all, there's a booleans to records if the transactions is true or not. In my payments design, data design. And at the end of the day, we check the ledgers and the visas to make sure the transactions is correctly. Okay. So how do you ensure that all those the payment servers will not be blocked when accessing the external payment provider? You mean if it's blocked by my third parties like visas, how do I prevent it, right? Yeah, how do you prevent that? Mm, in what situations what should I prevent it? It means like I sent a lot of requests to third parties or
because I think the system would need to handle high volumes of transactions. So that's maybe there will be 1,000 transactions per second. So how do you ensure that the payment service will not be blocked? Oh, Because you mentioned Kafka before, right? So where will you like add a component in your graph? I think in my graph, my Kafka is designed. To I think Kafka is designed for this 3 step to notify the status updates. And it's by queues transactions. So how do I handle the highly transactions? I use the queue to handle it. Maybe we can talk about some APIs that you mentioned before. Yep. Can you You mean can I mention? Yeah, can you talk about some APIs that you mentioned before? Let's go dive deep into it. Okay. Wait a minute. I got two APIs. One is the post, one is the gates, and the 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 payment API. I got the IDs.
Its ledger and its wallet means like, is it finish storing the ledgers and storing the wallets? And it's my post payments, the API design, and I use the payment ID and merchants to store the customer or the merchants, and the amounts to store the items for the monies, and the concurrence, the currencies means like USD dollars or kind of like that. And I use the amounts is string because of there may be some transactions is have a lot of bigger numbers or slow numbers, like Bitcoin, kind of like that. And its ledgers and its wallets, just I mentioned, is for to store in update my internal service to recording if it's finished the ledgers to store and store in the wallets. And for the last means like all the procedures is just finished and I update is finished and transactions. And I set it all a boolean because if it's finished and I decide it's finished, yeah.时间差不多咯。好，谢谢。好，那我们先看大家有没有什么意见？那不然请面试官先来给个 review 吧。我原本的预期是就是可能先把一个完整的这个 data flow 它的 graph 全部画完，我们再去深入讨论这些就是 API 什么的这样。对，然后其实我看到就有点不太确定，就是因为就是想说要怎么去做 authentication 的这个 component， 还有这个 notification 的这个 component， 我好像是不确定是有没有看到，或者全部都是在这个 payment service 这个 component。那这样感觉这个 payment service 这个 component 里面是做 API gateway， 然后就分别给其他 service 去做就是一些 functional 这个 requirement。对，所以我预期的一个流程是先把 data flow 就是全部画完之后，然后我们再去探讨每个环节的这个 API 的这个 design 这样。对，所以我可能我也不太会引导，对，可能也是第一次当这个面试官，对。了解。好，那你 PG 你自己有没有什么自己的 feedback 吗？有，我觉得我蛮不太会的。对。你是看那个 Alex 的那一张吗？我觉得你的比赛有点像他的11张。对。OK。对，但他一开始也是先讲这个 data flow， 因为在这个 payment system， 我会觉得它比较麻烦，是因为它其实有蛮多地方要讲蛮清楚的，就是尤其是一开始的 data flow， 就是你要什么，你是先 update wallet 还是 ledger， 还是先做 payment order， 然后还等等的，就是希望你可以把这部分讲再清楚一点。我个人觉得啦，然后
其次第二个是第一个要点是 data flow。这个题目的另外一个要点是有关你的 database 的 schema design， 所以我是觉得蛮可惜我们都没有讨论到这个部分。然后再来它的 API 我倒是觉得算是比较还好的地方，因为它的 API 比较单纯一点，它就是 post 跟 get 嘛，对，但是我会希望可以讲到 database， 因为就是什么时候要 update 哪一个 table， 我觉得在这个 service 里面还蛮重要的。然后还有，对，大概是这样。谢谢。对，建议可以再多看一下我们过去的影片，因为我觉得你整个流程算是蛮有问题的，因为主要应该是就是 database， 然后还有很多时候你会突然冒出一个名词，但是我不太知道为什么你突然冒出那个名词。就是对，就是我们之前都讲过，就是当你可能会想说，我就说，我们现在要解决一个什么问题，那我就是为什么要加一个 component？像我知道你想要解决一些 reconcile 的问题，那所以你才加了那个 asynchronous 的这个 Kafka 的 Q 嘛。对，但是你就是有点突然冒出来，我不知道为什么突然要加这个 Q。对，对对对，大概是这样。那我先到这边，看看其他人。谢谢谢谢。来把 Edwin 讲一下吧。我觉得，我想请我们再给那个面试者2分钟的时间，可不可以再 walk through？ 你觉得你就是现在给你一次机会，然后你把你这个架构重新讲一遍，然后2分钟时间再试一次。好，所以我在 work through， 然后再讲 table 的那个 design 可以吗？你先用中文把整个完整的 data flow 讲一遍好了。哦，好，谢谢。就是当我们使用者或者当我们使用者完成这个订单的时候，按下这个按钮之后，我们会把这个东西送到我们的 payment system， 然后在这中间会去验证说它的这个状况是不是risky 还是什么之类的。然后如果不是的话，我们就会把它存在我们 DB 中。然后存在我们 DB 中之后，我们这是第一步。然后第二步之后，我们是会把它送到我们的 payment provider 这边。然后这边的话，它是跟我们的其他 Visa 或者什么去做一个沟通的媒介，也就是说，把我们的 payment 送到这边去，给第三方去验证说这个人可能可不可以交易或者与否。然后会像是这边右边的按钮，这边 Visa， 然后它会给我们一个 idempotent key， 然后去储存这个状态。所以也就是说，它 response 回来之后，会给我们一个 payment provider 一个 token， 然后再给我们一个 status 是 success 或什么的，然后再回来我们 payment service。然后 payment service 之后呢，因为我们同时要处理2个状态嘛，就是第一个是我们的谁拿到这个钱，就是这个完成的订单的钱，跟谁欠的这个可能 e-commerce 的这个钱，所以我们要存这个状态。还有第二个是这个 customer 他扣了多少笔，就是假设一个 customer 有很多笔订单的话，那他有扣多少笔？所以我们用了一个是用 Ledger， 一个是用 Wallet 去做这2件事情。然后 Ledger 的话就是我们先做 Ledger 原因是因为我们先记录它的那个买家跟卖家就是在单笔订单里面
赚了钱或者要付了多少钱这样，然后我们把这个东西存在 Ledger， 那 Wallet 的话就是单一个客户还是什么的去存他的扣款跟他的收益这样，然后在这两个结束之后，我们就会去更新他的 payment 的 status 是完成的。以上是我简短的介绍，谢谢。那你中间放的 Kafka 可以讲一下吗？我中间放 Kafka 是因为我们因为可能我原本想的设计是想说是同个 Q 去完成这个交易的状况，可是问题这样是会相对而言很慢的，所以才会想说放了一个 Kafka 去做一个如果有状态更新的话，去针对每一个 provider 或 ledger 去做一个 update 状况，然后做一个非同步，这样。OK， 了解。虽然OK， 感谢你勾述整个完整流程。虽然我中间有些疑问，但至少你有把它全部讲完。然后 nice， 对。但我如果我现在我不太确定其他人的问题，但我先马上先问一个问题，就是我不太确定你这边 Kafka 是什么意思。我的问题是这样，就举例来说，我们把案例举得更清楚点。好，假设我今天去星巴克买一杯咖啡，对吧？好，那今天这个 transaction 能不能完成？例如说我有两种情况，一种情况是我用信用卡，另一种情况是我那张信用卡已经超标了，或那张信用卡已经被剪卡了，或者那张信用卡是不 OK 的，在 OK 跟不就是这卡是能刷过跟不能刷过之间，我 high level 是觉得说，如果这张卡刷不过，我们必须要确认它刷不过，那还能就是我就说这是一个必须要真的要等它能不能过。那我不太确定你这 Kafka 把东西是你在 buffer 什么样的东西，那会不会影响说这个确定的问题？还是说你这边是想要让你这个 data 是那个信用卡是刷得过以后，资料再慢慢写进 wallet 跟 ledger？ 对，所以我的问题是因为你只要有 buffer， 我可以理解你有这个Q， 你是可以减缓一些写入的一些输出的一些问题，但是同时间它有没有影响整体的体验？所以我想问一下你是到底想 buffer 什么样的东西？我是想要 buffer 它 wallet 跟 ledger 中间的这些时间。可是我刚刚你讲的那个，我觉得确实蛮重要，就是它有没有可能没有刷过，或者说它可能前一笔刷过，后一笔没有刷过这种状况。OK， 这其实是可以 decouple， 你可以说，能不能刷过这件事情是你必须要就是很严谨的确认，但是刷过以后，你写进 database， 你可以说你慢慢写，也许你可以这两件事情也许是分开，所以看 up to your design， 所以我只是 high level 问一下，好，我以上这个问题。好，谢谢。请说。好，我简单给个建议好了。我觉得比较 general 的建议啊，就是，我觉得整场面试来说，我听到的比较多都是你可能做了什么 what 啊，你做了什么，做什么。但我觉得可能比较好的叙事的方式，可能说，因为我们在选择一些技术啊，或是在设计一些模块的时候，可以讲到为什么我们做这件事情。像刚刚讲到 Kafka 就是一个经典，就是其实是 Edwin 跟你梳理一下说，其实是有这个buffer ledger 跟 wallet 之间的这个东西是你丢了这个设计出这个 Kafka 加进去这个Kafka 这个 module 的一个目的。所以这个 why 的东西有点像我们在讲那个黄金圈的表达 what、how 跟 why 嘛。那如果多一点面试过程中多一点 touch 到说为什么我这些类似动机，为什么我加这样，为什么我是整体流程是这样，我觉得这样的表达方式会更顺利。这其实我们之前的 Mark 一定有讲过的，这样对。好，谢谢。好，下一位 Henry。你好，我是 Henry， 听得到吗？听得到。我想请问一下面试者，就是说，
有关于这个 payment system，因为你之前先前你知道题目，你有稍微做准备一下嘛？那你心里有没有一个概念说，你在这场 mark 里面，你希望能够展现出哪一些亮点？所谓的亮点就是说啊，你这个讲完之后，你会希望说啊，我哪些部分这个流程里面哪一部分是很复杂，我把它就是讲得清楚，然后去 impress 到就是面试官。对，你心里面有想说啊，它这个整个 payment system 有哪些是比较 challenge，而且如果你有把它讲好的话，就是面试官会很 impress。我不知道你有没有心里面有没有这样的想法？嗯，有。OK，那你有你可以稍微说一下你心里面觉得哪一块其实讲出来把它讲更清楚会比较好呢？我觉得是他处理Ledger 跟 Wallet 的这个，就是从 Payment Service 到处理 Ledger 跟 Wallet， 然后还有确认它是不是有没有重复多笔的这个状况，然后还有可能刚刚面试官有提到的那个 authentication 那边是我觉得应该是很重要的。OK，很好，所以我这样问这个问题，其实就是说，你在面试其实也会有一个 strategy，就是说像你刚刚讲，如果你有把这些讲清楚，你这一场就会得分嘛，所以你应该在你准备面试的时候，你应该要有一个 game plan， 就是希望说，你在多长的长度时间，希望至少能够 cover 你最重要想要讲的点。这样子能够希望把它多讲一点，讲仔细。比如说 ledger 部分最重点其实是要对账嘛，对不对？那为什么要对账？对不对？你钱一算不对的话，那你接下来你看银行为什么下午3点半就要关？那他账就是要对嘛，他一定要就是每天都账都一定要对到都合了，他才下班嘛。那为什么要有一个 reconciliation job？再回头再去做一次 audit， 它就是需要数字一定要对嘛，所以这也会有一些 business domain 的部分。那我会觉得今天面试的部分似乎是有一点点就是照着书上的 diagram 这样子走过去而已，但似乎没有就是还没有真的去内化到说讲出你自己的想法。对啊，所以我觉得就是说需要再把这个东西稍微再吸收多一点啊。对我而言，我感觉这个 payment system 其实很多跟你这个 business domain knowledge 是有很大的关联。你其实你必须要把它这个像前面大家都有讲这个 data flow，你要能够把它讲清楚，但是我所谓的讲清楚，并不是你今天最后的这个很完整的这个 infrastructure tool，而是就是比如说Alex 他书里面他一开始他其实并没有这么大的图嘛，他一开始是简单的几个 component， 一个 buyer， 一个e-com website 跟 seller 之间的互动而已，对不对？然后接下来才会去讲到 pay in 跟 pay out 的 flow， 所以我觉得你心中要有一个。先有一个game plan， 而且一定要有一个最大的前提，就是你是不太可能就是1个小时45分钟之内把你这整个 chapter 里面所有东西都要该讲的都全部都 walk through 一遍是不可能，所以你自己要有一个 game plan， 说，那这个章节里面我应该要把它切分成哪几块，然后就是根据这个面试官。我在这个面试过程中，你要去抓一个节奏，说我希望就是在这个45分钟里面，我希望先把 payment system 某一块我最想讲部分把它讲完，那其他的就 high level flow 这样子 walk through 过去就好，因为大家都可以理解，你一定是没有办法全部都说完的，对啊，所以我觉得这部分要稍微再回头去稍微去模拟一下啦，就是自己再去模拟的时候，你一定要有
可能要一两套剧本来去就是做面试的准备。然后另外就是这个 Miro 这个工具，你之前有用过吗？很少。对，所以我会建议就是像各家公司他们要用这种线上 system design 的工具，他们在 meeting invite HR 在发 meeting invite 的时候，他都会事先跟你说你要用的工具是什么。所以你最好就是自己先画过一遍，因为像今天你看到你有一些箭头是自己手动画嘛，那就代表说，其实你这个工具并不熟练，所以建议是一定要在面试之前 ，payment system 自己这几个图就几个版本，就先用这个工具先画过一次，先去熟练它，那这样的话你在面试的时候才不会因为对工具不熟练的时间，然后就是再多浪费掉一些时间，对啊。然后我觉得今天很可惜，其实并没有去讲到说，像刚刚 Amanda 讲好database design、DB schema 部分，然后甚至其实更退一步来讲，今天这个到底要用什么 database？它是要用 SQL database 还是 NoSQL database？那原因是什么？其实这是一个很重要的前提。对，那我觉得今天这一点就是并没有特别讲到，我是觉得蛮可惜的啦。对，那这边是我给面试者的建议。那刚刚面试官 Brian 他刚刚也有就是提到说就是怎么抓面试节奏的问题。其实我是觉得就是应该是要怎么讲，抱持一个打破砂锅问到底的心情。比如说，你觉得这个面试者他讲出来的东西似乎没有讲得很清楚，或是其实你觉得听得没有很懂，其实你就应该要你应该就是要追问下去。然后或是说，你觉得这面试者他在讲的方向跟你心中预想的那个 flow 不一样的时候，你也要就是好怎么讲就是很果断的去打断这个面试者，想办法去就是导回到你想要的节奏这样子。对，好，这边是我目前有想到的，谢谢。好，谢谢。我快速补充一下，就是如何把就是比较，例如说，假如今天讲的好比较教科书版本的话，完全可以理解。例如说，就刚看完书，然后就来讲，至少有准备。我给你 credit。但是呢，如果今天如何从教科书很生硬的版本，很像教科书背出来版本，讲成好像自己有内化呢？我这边提供一个小 tips， 也就是呢，你要在讲的时候呢，举个具体的案例。那我自己面试也常常这样用。举例来说，以你这个情况的话呢，那我就会举个很具体案例，我就会说，好，那假设我今天去买咖啡，我去买星巴克，那我这个 transaction 你就是个案例嘛，对不对？好，就是也许有个商家 Starbucks，right？ 我是我 ，OK， 然后我用的是一张 credit card， 就是你的案例越来越明确的时候呢，那你今天就可以把你这个 data 写进去嘛，而且这也帮助你的 data schema 嘛。所以你 ledger 要怎么写？如果说今天是我今天要在星巴克买，变成是说如果成功的话，变成是说成功然后变怎么样？是银行欠星巴克钱嘛，对不对？假设这杯，而且我们更具体一点嘛，5块钱，对不对？5块钱的话，这样最终会变成说，假设最后 transaction 完成的话，变成说是银行欠星巴克5块钱。然后呢，我的 wallet 少5块钱，或者是我信用卡上多5块钱 debt， 那这样的话，你就开始有这些 data， 这件事情会比较 real 一点。就是我觉得这是给一个比较繁荣有用的方式。不好意思，我打到你吗？你刚刚讲什么吗？没事。好，所以我想讲就是说，就是像我也不是个特别聪明的人，但是呢，我就会举个具体案例，然后通常因为面试官说实话啦。也就是听听故事，所以当你今天案例又开始变得很具体的时候，他可能中间开始达到你说，就是他走进你的故事以后，你们之间的讨论会更具体一点，这不是说我们在那 Kafka 的讨论，在 Wallet 讨论，他会讨论到说，你 Ledger 那个 data 是怎么样去写的，这样就可以也碰的比较像Amanda 讲到那个 data schema，像今天都没有讲到嘛，因为今天我们今天完全没有讲到
data 案例嘛，所以 data schema 实在太遥远了，我们今天连碰都没碰到。可是当今天有些 data 案例的时候，那离 data schema 就稍微就比较近一点，顺便也可以讨论一下 data schema 的 design。那因为今天完全没有一些案例，完全没有一些 data， 所以基本上 data schema 如果硬要讲就会变空想，那就很吃经验。对，然后大家可能就是会变鸡同鸭讲，想象中情况不一样。所以举一个 real example， 就会例如就像 Henry 讲的，跟 domain 相关，就变成说我们至少在讲同个 domain， 我们今天讲的是一个一般的 merchandise 的这种案例。对不对？就不会讲到说是朋友跟朋友之间转账啊，或是银行之间转账，就变成说，我们今天缩限了domain， 然后我们今天又碰到一些 data， 然后有机会可以延伸到 data schema， 所以举案例算是一个适合一般人的一个让整件 interview 稍微更就是有除了骨头以外还有肉的感觉啦。好，谢谢。我补充一下，就是 AJ 刚刚讲，就是举例的部分，实际上就是在举例之上，你还可以做的稍微再更可能有点激进一点，但是我觉得是做得到。就是说你 Alex 书里面其实都这些 table 都有嘛，那都是 SQL database 的table， 你实际上你自己 local 你就可以起一个 Postgres 的 container， 直接把这 table 在你 local 就把它 create 起来。然后你自己有一个 viewer， 自己想办法就开始去 insert data， 直接从 UI 上面去看这些资料长什么样子，对不对？你就可以自己去 insert， 比如说 ledger 里面它就是一定要 buyer 跟 seller 就是各一笔要 match 嘛，所以你看过这些 data 的时候，其实然后自己去玩过，其实你就更有印象。那其实后面 Kafka 什么的，他们那个当然就是怎么讲scaling 啊，或是一些 flow 的设计上，但是万流归宗，东西还是要存到 database 嘛。所以你如果在最根本的 database 资料长怎么样啊，资料该怎么变化，自己都手动玩过一遍了啊，接下来你看这个图，自己 walk through 一遍，你会变得更有信心。好，谢谢。那还有没有什么人有什么问题？如果没有问题的话，我想要请教一下 Brian， 你心中觉得那个他是应该要另外开一个 acceleration 的 service 吗？就是因为我感觉啊，就是它的那个 payment service 可能就是专门处理就是可能external 的这个 payment provider 的东西，然后因为我们还有做其他功能，像 notification 还有 authentication， 我可能心中预期是会进一个 API gateway， 然后去 direct 这个 request 到做 authenticate， 然后或者是做notification 之类的东这样，然后对，应该就是差不多，就是我觉得我是感觉这个 therefore 可能还没有到我觉得就是比较完善，所以他讨论到 API design 的时候就是那时候就讲说，就是我们可以先把这个完成这样，不过就是对，就可能没有到比较好的引导，对。了解。好，那我现在不是在讨论，就是今天这个，我只是在好奇说，在做这种 security 的 transaction。通常是怎么做的？我以为我的想法很简单，只是就是可能大家需要一个 API token， 大概就这样。但我不确定。先这样，就是先讲，就这个 token， 就看 JWT 这个 token 就是去回传这样。了解。就是至少可能可以一些基本的这个就是之类的，对，或者就是我记得 payment 还有一些规范，可是那些名词我有点不太记得了，就是一些 method 可以用，但是不是在 authenticate 部分，是在 payment provider 在这个环节里面。payment 了解。对，只是我就大概看一下就是有什么规范这样。对，只是可能是要提出来的。了解了。
哦，好，我们还有10分钟，那其他人有没有什么问题？今天人比较少，那我们看一下，积分已经下线了。Sasha，你有没有什么问题？我还好，可是应该说我是有点担心说，如果我在面试的时候，然后有几个字没有听得很清楚的话，怎么办？哦，你说英文字吗？对，然后是没有要怎么讲得更清楚。你的意思是说你觉得自己发音不是很标准吗？还是我是担心如果我没有完全懂面试官在问什么，然后我当下面试又很听没有紧张很清楚？你的意思是这样？对对 ，OK，嗯，那我觉得最简单的方式就是他每次问完一题，就是你就是用自己 interpret 过的方式讲一遍，然后跟面试官确认一次，他是不是这样的意思？好 OK。对啊，当然就是这样子，时间会拉比较长啊，但那只能说需要多多练习。但是最简单的方式就是你对自己没有信心，那你就1次2次不厌其烦的去确认。对，那这其实也是面试官他的工作之一。他如果他面试者听不懂问题，他有这个责任跟义务把它讲清楚。就是我怕对，差不多是这个意思，就是怕说1-2个字没有听清楚，我应该去设想说我是不是该往下一个 section 去做，或者是我是不是就是把这个话题延续下去，然后让面试官来纠正我的讲的方向是不是正确的，或是有没有需要纠正的这样。谢谢。其实像当这种情况发生的时候，就是你们两边彼此误会彼此的意思的时候，其实你也很难第一时间就知道。通常都是你讲一讲，讲到2-3分钟之后，面试官才突然惊觉到说，其实你讲的东西跟他要的东西是不一样的差距，对不对？所以才很重要的是，在他一开始问问题的时候，你想办法用自己的话去repeat一遍，然后跟他去 align， 这个 align 完之后，接下来才他确定了，你才继续往下讲，这样子，对。好，谢谢。好，那麻烦那个PG 再传一下，传一下那个图给我。OK，还是我画完整一点再给你。没关系，我觉得我们会需要知道，对，但你可以先给一个现在的版本，然后我们再给一个你 update 版本，我们就会知道，你改进了哪些地方，这样。好，我可以有一个问题想问一下吗？请说。就是因为现在虽然都是，就是我们可能都有故意定一个 topic 还是什么，可是如果真的很真实的面试情况下，如果我可能遇到一个问题，然后它的 functional 是我没有想到，还是没有预料到可能会有的情况下的话，那这样要怎么办？就是应该说你的问题是说我今天遇到一个完全没有准备过的题目吗？有点像是可能我准备的有些可能像举例这个 payment system， 我可能比较准备的是 transaction status 这一块，可是 authentication 这一块的话，好像相对而言我没有讲到，或没有准备那么多的情况下，或者说根本没有想到，那这方面要怎么样比较好去做处理或准备？嗯，我想问你，你是很 hands on 的人吗？
不太是，可是就是还是会有一对。OK， 因为像你刚刚提到这个部分，其实就是刚好面试官就是碰触到你以前完全没有碰过的一块，对不对？然后你完全都没有碰触过的领域，那你比如说 authentication 好了，你至少就是你要大致上把那个概念讲出来，对不对？就是你不见得真的知道它背后到底怎么做，但是你至少大概念要把它说出来，或是比如说 JWT token 这样的概念，稍微说一下，如果没有的话，我觉得可能就是就回头再去补一些知识，因为的确有些面试官他是在这个主题大架构的情况下，他会有时候会去做一些小地方再去看说，你这些某些地方的技术细节是不是够熟？那这个就有点像是戳乐，就觉得按你被刚好被戳到，可能就是运气不是很好。但是我会建议就是想办法尽量多 hands on， 反正现在有很多 AI tool。像我自己在准备上的话，就是我会想办法，就是让 AI tool 去协助我，就是根据这些specs 帮我去建一个很简单的 service 出来，这样子。对，就是我跟他 walk through 过一遍，然后自己真的 local 一个东西真的能够跑得起来，那就会给我多一些信心。我只能说就是你就是想办法多下一些功夫在上，因为的确单纯看书，这个书只是把过去人的经验就是浓缩起来而已，但是就是至于这经验真的有没有到你自己身上，那就是还是要靠你真正想办法，就是实战哦，只能这么说。对。我补充一下好了，我之前面试的经验就是，我自己会分啊，就是你在面试当下的时候，你要先知道说，其实你的对手除了这个面试官以外，其实有的时候也是其他可能不同时间、不同时空底下也在面试这个题目这个的其他的面试者，所以他们为了要区分出来，一定有分难题、简单题，还有中等题之类的。那有的时候就是你要有那个心态说，不要说现在我看到有些人，包括我们之前有时候在面试的时候，发现有些 candidate 就太紧张，然后想要有点完美主义，然后甚至有点心态崩了，问了一个很难题，但是我们问那个难题也不是真的要考，我们只要确保说你是属于我们这么多 candidate 里面哪一个 level， 那只是就是后来发现有时候面试者会因为一些难题，然后影响他自己的心态，然后导致那个时候就可能失常，然后后面就开始有点崩掉那种感觉。这是我觉得是算是告诫大家这个，就不要因为说可能有几个发挥不好，然后就导致后面你就可能就有点失常这样。对，那另外是说，就是因为这个是在临场发挥啊，临场发挥就是如果你真的不会。你还是要想办法展现出你是能够快速联想，然后把你能够想到的东西就是快速丢出来，然后试着一直不断去 back and forth， 一直跟他确认啊，就说我可能知道什么部分，那是不是这个东西是不是你想要的东西呢？然后就尽量去回答这样而已啊，而不要说我之前有看过有些就直接说I don't know， 然后也看不出来他想要回答的样子，你知道吗？他就直接说 I don't know 这样。当然我们这个就很难说那也不知道你的 I don't know 是真的是什么都不知道吗？还是说你只是可能具体的东西不知道而已，所以我觉得怎么样就是还是尽量去回答。那剩下就是在准备的时候，当然就是尽量就是要能够 cover 到嘛。那我自己的一个小技巧就是，我通常就是我看到一个公司，我会先去设想说这个公司通常它会比较着重哪些问题，包括说你在面试的时候，虽然他们都有一些可能是从自动化然后去产生一些 random 的 question， 但是他们在评价我刚刚说的那个难题、中义题或简单题。其实那个有时候也是根据他也会根据说我们这个组可能会遇到的一些实际上的问题，也给他排序可能有些东西我们真的 authentication 真的很重要 ，security 真的很重要。
所以这东西其实我们在面试的时候，像我的话，我都会去看，我就会把公司包括 job description 这个 role 还有什么的，你自己可以发想，但最好。然后我就很懒，我就直接丢 AI，然后直接请他帮我去先类似 BFS， 先帮我去尽量 cover 有可能的主题，就不要一下就 dive into 就是某个东西很强，然后可能可以达到100分，那其他就是0% 之类的。我觉得面试很多地方是 BFS 的，就是你要先 cover 到大部分的那种感觉，就不要说有些题目就可能就什么概念都没有。那你这样情况下，你就请 AI 列出那几个，然后在面试的就前几天之前，就尽量把那几个都稍微看过，或是再请 AI 帮你做 mock interview， 然后去就是丢一些问题给你，然后你确保那些问题都可以回答，这样。对，这是我之前的面试方式。补充一下，其实讲到一个我之前公司都会做的事情，就是说题库虽然说大家是 random， 但是我每次拉出一题出来的时候，它实际上它下面它会有不同，有一个 hint 跟大家说，哦，就是我们要怎么去 access 这个 ranking， 如果它是 junior level， 它需要回答到什么地步，然后 mid level、senior level、step level， 我们都会有不同的 guideline。对，所以这个是我们之前他们内部会有这样的文件，他都会先把这些标准都定好。那当然我不能够不能够share，但你就像 Charles 说，你可以想办法用 AI 自己先分析过一遍，然后你就可以至少根据你要申请的 job 的那个 role， 你至少要把那个 level 它该会的东西把它都 cover 到。对啊，我记得我那时候 AI 帮我 cover 90%，我只漏了一题吧。那个时候问我30几题，超多的，4个小时。然后我只有1、2题就真的没有准备到，其他都有准备到。所以 AI 还是蛮好用的，可以善用一下。谢谢。那最后帮那个问一下，你们我有录影是可以放YT 的吗？还是你不想放？我可以啊，就是可以有这个 process 去进步的话。好，了解。那就谢谢各位啦，晚安，感谢2位，感谢 Amanda，谢谢谢谢大家。好，拜。